Hazır olun. Sen Yavuz. Komutanım konvoyu durdurun, tuzak var. Ne diyorsun sen Yavuz? Dikkat et! Komutan... Alo! Alo! Su gel! Bas şu tetiğe! Komutanım ne oldu? Bilmiyorum, patlama sesi geldi, sonra telefon kapandı. Kahretsin. Biri alsın şunu. Ne oluyor baba? Baba iyi misiniz? İyiyiz kızım. Siz iyi misiniz? Sakın kafanızı dışarı çıkarmayın. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, sakin olun. Geçecek, tamam, sakin ol. Anne! Sakin olun kızlar! Saldırı öyle. Acil hava desteği ver. Takviye lazım. Çok acil. Ne durumdalar komutanım? Bilmiyorum, bir patlama sesi geldi. Arıyorum, açan yok. Kimler oradaymış peki? Galiba herkes orada. Su, Bahar, Nazlı. Yardım götürüyorlarmış. Su da mı orada? Komutanım ne yapacağız? Ne zaman çıkacağız yola? Çıksak ne olacak? Oraya varmamız 2 saat. Hay Allah ya. Ne yapacağız peki? Bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Erdem komutanım halleder. Bir şey olmaz inşallah. Ey Allah'ım. Kızların ne işi var orada? Yardım götürüyorlarmış dedik ya oğlum. Bu mesafeden bir şey yapamayız. Yaklaşalım o zaman hadi. Askerler az değiller. Çok kalabalıklar. Derman konvoyu durdurun dedi. Kaçmaya gelmedik buraya hadi. Eyvah! Adam vuruldu. Lan vurulduysa vuruldu. Yarasına bak. Ağırsa sık kafasına, gebersin gitsin. İyi misin? İyi misin? Kötü mü? Hiç iyi görünmüyor. Yardım edin. Biri yardım etsin. Ulan bıraksana şu adamı. Gelip ateş etsene. Görmüyor musun, askerler mermiye atlıyor. Bu adam ölürse Derman hepimizin derisini yüzer. Niye lan? Dermanın yakını da ondan. Ne diyorsam onu yap.
Yardım et! Allah'ım ne zaman bitecek bu kabus? Bahar ne zaman bitecek? Bak bana bak. Sakin ol, geçecek. Sakin ol. Hayır. Yukarı! Hayır, hayır. Gel. Gel. Sakin ol. Hayır. Hayır. Sakin ol. Komutanım. Kaldı mı kimse? Kaçtılar komutanım. Bunu bulduk. Yolu tuzaklamışlar. Ekiplere de haber verdik. Tamam. Hadi yerine dön. Bizi çabuk güvenli bir yere götür. İleride köy var. Orada saklanabileceğimiz bir ev biliyorum. Tamam olur. Şu kanamayı durduralım. Sonrasına bakarız. Ölecek adam. Sen de dişini sıkman lazım biraz. İlk defa vurulmuyorum. Bu sefer kötü ama. Umurumda değil, yürü. Hadi hadi hadi! Tamam, korkmayın. Su Geçti. gözünü aç. Aç gözünü bana bak. Kaçtılar. Su aç gözünü bana bak. Ne oldu? Şoka girdi. Tamam, hadi gidiyoruz. Ne demek gidiyoruz? Yolu tuzaklamışlar. İleride pusu olabilir. Bizim için bu çok riskli. Erdem, bir çaresini bulamaz mısın? Yani bir yolu yok mu bunun? Burada bir sürü yardım malzemesi var. İlaç var, çocuk maması var. İnsanların buna ihtiyacı var. Ya baba biz şimdi gitmezsek korktular gelemediler demeyecekler mi? Kızım, ben sizin hayatınızı düşünüyorum. Hadi kalk Su. Kalk ayağa. Erdem abi en azından ben gideyim. İlaçları götüreyim. Orada aylardır ilaç bekleyen insanlar var. Aç susuz çocuklar var. Ya baba bizden başka kimseleri yok. Ne olur bari biz yardım edelim. Hepinizle gurur duyuyorum ama bu çok riskli. Vallahi kusura bakma Erdem. Ben dönmem. Ben de dönmem. İleride tuzak olduğunu bilsem bile dönmem. Efendim Yavuz? Komutanım öldük meraktan. Nedir durum? İyiyiz. İyiyiz. Hepsini püskürttük. Merak etmeyin. Ne şehidimiz var ne yaralımız. Oh, şükürler olsun. Kızlar nasıl? İyiler, hepsi çok iyi. Yalnız Su biraz korktu. Su biraz korkmuş. Tamam, dönüyorsunuz değil mi? İstemiyorlar. İlla köye gideceğiz diyorlar. Komutanım, galiba biz bu kadınları bu kadar cesur oldukları için seviyoruz. Ama iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Ben de vazgeçeceklerini düşünmüyorum. O zaman köyde görüşürüz. Emredersiniz. Komutanım, bir sesini duyabilir miyim? Komutanım telefonu bir Su'ya verir misiniz? Feyzullah sesimi duymak istiyor. Tabii olur. Feyzullah. Feyzullah İyi misin? birden patlama oldu. Sonra silah sesleri. Ya ne oldu
Anlamadık. Sanki aylar sürdü. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Tamam. Seni tabura geri götürürler. Hayır. Biz yardım malzemelerini götüreceğiz. Dönmek istemiyoruz. Tamam. Biz de geleceğiz. Orada görüşürüz, tamam mı? Tamam. İyi misin? Ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz. Herkes araçlara. Kimse yok burada, gelin. Ne yapacağız şimdi? He? Burada bir sağlık ocağı bile yok. Yapacak bir şey yok. Burada bir çaresine bakmamız lazım. Türk askeri yakınlarda. Ortalıkta dolanamayız. Aslında bir doktor bulsak yeter. Nereden bulacağız? Kanamayı durdurdum. Ama kurşunu çıkarılıp tedavi edilmesi gerek. Biz Türk askeriyiz. Buraya sizlere yardıma geldik. Gelin, korkmayın. Bakın burada sizin için ilaç, gıda ve temel ihtiyaç malzemeleri var. Gelin, korkmayın. Hoş geldiniz oğlum. Gözümüz yollarda kaldı. Sizleri bekliyorduk oğlum.
Gençler gelin bakayım. Hadi çocuklar gelin içeri. Al bakayım. Hafız, iyi bak bu manzaraya. Biliyorum, görüyorsun. Onca şehit, onca mücadele, uykusuz geçen geceler, yağmur çamur demeden yürünen yollar, atılan pusular, düşülen tuzaklar, hepsi bunun için. Hiç tanımadığımız bir çocuğun yüzü gülsün diye. Belki Türkler gelir de rahat bir nefes alırız diyen bir nine rahat etsin diye. Başkalarının acıları dindikçe bizim acımız da diniyor Hafız'ım. Bak şimdi şurada şu top oynayan çocukları gördükçe senin acın diniyor. Geçmiyor ama diniyor işte. Ölümü kendimize dost, acıyı bal eyledik. Rahat uyu Hafız'ım. Sadece güzel yurdumuzun değil, dünyada bize ihtiyaç duyan her masumun hizmetindeyiz. Birliğimiz, beraberliğimizin bekçisiyiz. Kıyamete kadar. Yaklaşık 3,5 milyon mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye, şimdi de sınır ötesindeki yerleşim yerlerine el attı sayın seyirciler. Bu arada terör örgütünün kıskacı altındaki bazı bölgelerde de Türk devletinden yardım istemek için gösteriler düzenlendi. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de ekonomi haberlerine göz atıyoruz. Bunları izleyip boşuna sinirleniyorsunuz. Boşuna mı? Tüm bölgeyi yavaş yavaş kaybediyoruz Agah. Onca yıldır verdiğimiz uğraş, yaptığımız silah yardımı, lojistik destek hepsi birkaç gün içinde eridi, bitti gitti. Ya sadece birkaç gün içinde ya. İşin kötüsü de ne biliyor musun? Dalga dalga yayılıyor. Türkler gelsin bizi de kurtarsın. Evet. Bu biraz tehlikeli tabii. Ama bunlar herkesin aksine gittikleri yerlere barış ve güven götürüyorlar. Hoşuna mı gitti bu senin Agah? Hiç olur mu efendim? Hayır tabii ki. Sadece biz de belki bir şeyleri bir yerlerde yanlış yapıyor olabiliriz. Olamaz mı? Biz o pislikleri hak ettikleri gibi davranıyoruz Agah. Gerizekalı herifler. Ellerinde son teknoloji silahlar var. Arkalarına bile bakmadan kaçtılar. Sakin olun, sinirlenmeyin. Bir iki saat daha dayanır. Alo Derman. Benim. Derman yaralandı. Ne? Nasıl? Nerede? Konvoyu durdurmak için çatışmaya girdik. Derman vuruldu. Bir eve sığındık. Müdahale etmezsek ölür. Allah kahretsin. Bir bu eksikti. Türkler de buralarda. Yardım getirdiler. Hemen tahliye edilmemiz lazım. Birilerini gönderebilir misin? Gönderirim. Siz sıkın dişinizi. Biraz daha dayanın. Bir sorun mu var efendim? Evet. İsterseniz ben ilgileneyim. Senin ilgilenmeni gerektirecek bir durum yok henüz.
Türklere şovlarında biraz destek çıkmak lazım. Hemen bir araç çıkarın. Türklerin olduğu köye. Kimseyi sağ bırakmasınlar. Bana bak. Hemen o köye gidiyorsun. Konvoydaki doktorlardan birini bir bahaneyle alıp buraya getiriyorsun. Tamam mı? Yanına kıyafetler al. Köylü olduğuna inandır. Ne diyeceğim? Oğlum falan ölmek üzere de kendini acındır iyice. Vicdanlarına oyna. Buraya gelene kadar hiçbir şey anlamasınlar yeter. Adamı iyileştirsin, sonrası kolay. Zaten sıkarız kafasına. Tamam. Hadi. Messi! Hadi. Ay. Out. Gol yalnız. Hayır. Bak bu çocuk da gelecek. Sen asker yapıyorsun. Oğlum verin gençler oynasınlar. Avcı. Oğlum hiç bak oynamayı bilmiyorsun ha vallahi. Ne yaptınız adamlara? Birkaç tanesi sağ kaldı. Onları da oradaki yerel kuvvetlere teslim ettik. Bizim takımdan değil. Değil mi? En azından Ali Aydar'ın intikamını aldık. Hadi be. Ruhu şad olsun. Amin. Hoca, bana hoca. Ama hiçbir şey onu geri getirmeyecek. Senin arana buraya yalan. Gittiği yerin buradan güzel olduğuna eminim. Emin ol, Öyle çevir onu işte. kendisi de geri dönmeyi istemiyordur. Bizim takımdan değil. Değil mi? Hadi be. Hadi be yapma hocam. Ben biraz işlere bakayım. Allahsız olun. Geçmiş olsun. Çok korktun mu? Yok, korkmadım. Ölüm denen şeye her gün biraz daha alışıyorum. Ne de olsa asker karısıyım. Bir zamanlar öyleydin, evet. Tamam, bir hata ettim. Oturup düşündüm. Sana haksızlık ettiğimi biliyorum. Boş ver şimdi. Burada konuşulacak şeyler değil. Nerede konuşacağız? Niye kaçıyorsun benden sürekli? Kaçmıyorum. Bir şey bittiyse bitmiştir. Bitmedi. Ben o kadar emin değilim. Öyle çevir onu işte. Messi. Buralarda doktor var mı? Çok acil ne olur. Arasız adam. Çek bakayım. Çek bakayım. Siz doktor musunuz? Evet, doktorum. Oğlum çok hasta. Dün geceden beri ateşi var. Ne yaptıysam bindiremedim. Ne olur yardımcı olun bana. Tamam, sakin olun. Eviniz nerede? Evim çok yakında. Hemen köyün çıkışında. Tamam, siz bekleyin, çantamı alıp geliyorum. Bahar. Yanına birini al, tek gitme. Tek giderim. Dur tamam, ben geleyim 2 dakika. Hadi. Oğuz. Beyler biraz pas vereyim. Pas böyle içeri dışarı. İçeri. Komutanım bir hasta varmış, durumu acilmiş. Biz bir Bahar'la gidip geliyoruz. Tamam. Dikkat edin. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Al bakalım eline. Al. Aferin, oyuncağını da al. Hadi. Hadi bakalım. Bay bay. Bak bu çocuk. Lan oğlum gelin de bir şeyin ucundan tutun. Sabahtan beri top oynuyorsunuz. Verin gençler oynasınlar. Hey! Ya Ateş, 2 tane şey indirip kaldırdın. Şu haline bak ya.
Öyle diyorsunuz ama Nazlı Hanım. 3 gündür yarım saatlik uykuyla duruyorum. Ay pek de nazlı. Neyse al hadi kıyamam. Nazlı. Kızım. Yok. Ya eşek misin? Ne? Ne yapıyorsun ya? Ne güzel oldun. Erdem ya. Şunlara baksana nasıl mutlular. İkimizin gençliğini görüyorum onlarda. Abartma Güder. Ya sürekli aynı şeyi ısıtıp önüme getiriyorsun. Burada neler varmış? Al. Al bakalım bunu. Ama bizim okulumuz yok. Yaparız. Yapar mısınız? Yaparız tabii. Hadi gidin oynayın bakalım. Daha iyi misin? Atlattım sayılır. Buradaki insanları görünce beterin beteri var diyor insan. Evlerinden yurtlarından sürüldüler. Yıllardır her gün top sesleri, çatışmalar ve korkuyla geçiyor ömürleri. Neyse ki siz varsınız. Neyse ki biz varız. Komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Muhtarımız size yemek hazırlattı. Buyurmaz mısınız yemeğe? Hiç zahmet etmeyin. Ne zahmeti komutanım? Gelmezseniz gönül koyarız. Peki tamam. Bekliyoruz komutanım. Tamam o zaman. Hani köyün sonundaki evde oturuyordun? Hemen şurada komutanım. Tamam ben taşırım bırak. Ver. Siz sevgili misiniz? İşte sevgiliydik eskiden. Şu an krizdeyiz. Geçecek inşallah. Bakacağız inşallah. Ne kadar yol var? Az kaldı komutanım. Yola dikkat etmek lazım. Her yere tuzaklar kurdular, mayınlar döşediler. Efendim baba? Ne yaptın? Buldun mu doktor? Evet baba, buldum. Bir de asker abi var, o da geliyor bizimle. Asker mi? Ne iş var lan onun? Sağ olsun, eşlik ediyor bize. Kurtulman lazım. Sakın buraya getirme. Sakın. Diğerleri de üşüşür başımıza. Anladın mı beni? Tamam baba, diğer yoldan geliriz. Ne oldu diğer yol falan? Babam köy yolu tehlikeli diyor. Biraz uzatacağız ama başka bir yol daha var. Orası güvenli mi peki? Her yer tehlikeli ama burası kadar değil. Gelin benimle. Hemen yanına birini al çık yola. O askerin sağ solu belli olmaz. Gebertin gitsin. O doktor güvenli bir şekilde burada olmalı. Tamam. Allah sizden razı olsun. Bu gece sayenizde çok iyi bir uyku çekeceğiz. Allah sizden de razı olsun. Yani bu yoklukta böyle güzel sofra hazırladınız bize. Zahmet ettiniz. Türk askerlerine canımız feda. Siz bizim için canlarınızı vermeye kalktınız. Kim bilir kaç tane şehidiniz var. Allah cümlesine rahmet eylesin. Amin. Amca, yemekler de 10 numaraymış ha. Afiyet olsun. Keşanlı. Biraz yavaş oğlum, ayıp olacak lan. Oğlum yemekler harbi çok iyi lan. Tamam da ziyafete gelmedik.
Yemezsek ayıp olur ama abici. Bak kırılır amcam sonra. Yesene rahat rahat ya. Su. Sen niye yemiyorsun güzelim? Kuzu eti sevmiyorum da kokuyor. Nereden çıktı boncuğum ya? Olur mu öyle şey kızım? Et dediğin kuzu eti. Kokmaz ye. Ya ben çocukluğumdan beri yiyemiyorum. Amcacığım teşekkürler ama kokuyor. Ya bırak amca yemezse yemesin. Çok da şey yapmayın. Biz yeriz onu. Tamam bırak ablacığım sen onu salata falan ye. Başka bir şey ye. Uzat bana ben yerim onu. Nazım, şu tuzu uzatsana canım benim. Buyurun Ateş Bey. Teşekkürler Nazan. Nazlı Hanım, ateşle oynuyorsunuz. Ne var anne, tuzluk verdik ya. Amcacığım, bu biberler acı mıdır? Yok değil. Çocuklar bile yiyor. Vallahi yiyorlar ha. Bak maşallah. Ne? Ayran. Acı mı lan? Oğlum versene ayranı. Fethi, acı mıymış? İçi yandı herhalde, içi yandı. Helal, helal. Kızlar sizin mi? Biri benim kızım. Diğeri de kızım sayılır. Torun var mı torun? Yok. Küçük olan nişanlı. Büyük olan da evlenmeyi düşünmüyor. Onun okulu var. Hayırlı bir kısmeti de çıkmadı. Bir adayı vardı ama haylaz keratanın teki. Bakacağız. Eğer düzelirse, uslanırsa belki veririz. Ben de benim kızı geçen yaz verdim. Kız vermek zor değil mi amca? He vallahi. Benim karıyı alıp götürselerdi bu kadar üzülmezdim vallahi. Ya amca bir alemsin ha. Vallahi. İki hafta önce bir çocuk yerden oyuncağı alırken patladı. Şerefsizler. Özellikle çocuklara hedef alıyorlar. Dur. Dikkat et. Aman abi ne olur dikkatli ol. Bu taraftan. Başka bir yer yok muydu ya? Burası en güvenli yer. Ne oldu, bir şeye mi bastın?
Hemen uzaklaşın. Silahını at. At silahını yoksa gebertirim kızı. Keserim gırtlağını. Tamam, sakin ol. At dedim silahını. Tabancanı da at. Telsiz, telefon ne varsa hepsini gönder. Bahar, sakin ol. Ver şunu. Komutanım tası yeseydin. Oğlum salatanın suya atılır mı ya? En faydalı yeri şifa o. Biz yedik Allah arttırsın. Mümkünse sofrayı da kızlar kaldırsın. He? Aa, bak sen. Yani ben öyle demek istemedim ama yenge... Hadi kalk hadi. Yerken iyiydi, hadi bakalım görelim marifetlerini. Olmaz olur mu öyle şey? Allah senden razı olsun amca. Komutanım. Kızların yaranları incil oluyor. Artık bize müsaade. Size nasıl teşekkür etsem azdır. Geçen hafta sonu bizim oğlan mayına bastı köyün dışında. Sizlere ömür. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Hayali sizin bu aslanlar gibi asker olmaktı. Sizinkiler gelip geçtikçe öyle bakardı. Keşke o da burada olsaydı şimdi. Görseydi. Biz de bir abimizi kaybettik geçen gün. Allah kısmet ederse cennette buluşuruz inşallah hep beraber. Bize müsaade. Sağ olasın. Amcacığım, bu biberleri imha edin siz. Adam öldürür bunlar, yazıktır, günahtır ya. Tabii evlat. Hadi afiyet olsun. Bahar, yaklaşma, uzak dur. Mayının üstündeyim. Sana yardım edebilir miyim? Saçmalama, her an patlayabilir. Ne olur dikkat et. Tamam. Telefonum çalışıyor mu? Ekranı kırılmış. Kadının? Tuş kilidi var. Tamam, sakin ol. Bana sakin ol deyip durma. Sinirlerimi geriyorsun iyice. Ne yapacağız? Bizimkilerin yanına dönmen lazım. Seni burada böyle bırakamam. Bahar, yapma ne olur. Burada yapacak bir şey yok. Gidip yardım çağırman lazım. Çaylak halleder bunu, hadi. Ya seni burada böyle bulurlarsa? Ver silahımı. Yaklaşma. Tamam, hadi git. Hadi Bahar. Bahar, yaklaşma. Ne yapıyorsun? Beni affettiğini duymadan hiçbir yere gitmem.
Sen affedilecek bir şey yapmadın. Kızgındım. Sana kırgındım, elimde değil. Tamam geçti, hepsi geçti. Bahar. Boşanmayacağız değil mi? Boşanmayacağız. Söz mü? Söz, hadi. Seni seviyorum. Ben de seni çok seviyorum, hadi. Hemen geleceğim. Eylem nerede? Bölgede. Haber ver. Ateşe'nin adamları yola çıktı. Yavuzların olduğu köye saldıracak. Anlaşıldı. Siz bir yere mi gidiyorsunuz? Evet. Çolak'la görüşmem lazım. Şu Derman'ın artık kim olduğunu bulmalıyız. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Yavuz'a ulaşamıyorum. Erdem komutanı arayalım. Haberler kötü. Ne oldu komutanım? Yerel halktan aldığımız bilgilere göre bir sürü yeri tuzaklamışlar. İnsanları uyarmamız lazım. Bizim çizdiğimiz güvenli alanların içinde durmaları lazım. Ben ilgilenirim komutanım. Feyzullah, sana çok iş düşüyor. Gerekirse takviye alalım. Yok komutanım, hallederim. Efendim? Erdem, ben Ağaca. Size doğru geliyorlar. Kim? Ateşe'nin adamları. Dikkatli olun. Bütün önlemlerinizi alın. Tamam Aga, sağ ol. Kötü haber mi komutanım? Buraya geliyorlar. Ateşe'nin adamları. Kalabalık olabilirler. O zaman karşılamak lazım. Ben de öyle düşündüm. Keşanlı. Emredin komutanım. Eylemle irtibata geç. Nerede olduğunu öğren. Emredersiniz komutanım. Alo Eylem. Neredesin? Şimdi haber geldi, size doğru geliyorum. Hangi yoldan? Huma Vadisi yolundan. Tam neresindesin şu an? Pozak köyünü şimdi geçtim. Tamamdır, sağ ol. Bir saate bulur gelmeleri. Bu da bize yeter. Tamam.